Azul fell-awen, merḥba yes-wen à la chaîne Kamilili Kabyle. Ncallah tadwilt n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. U d ayen ara ken-iɛeǧben, u ncallah wigi i d-ikecmen pour la première fois, ur tettut ara ad tsennedem sur abonner, ad ternum sur la petite cloche neɣ nnaqus-nni amecṭuḥ bac ad ken-id-yaweḍ kul ma xedmeɣ ajdid. Voilà, u ncallah la chaîne-agi en kabyle, ncallah ad ken-teɛǧeb, u s'il vous plaît, s'il vous plaît, di leɛnayet-nwen, ilaq ad tpartajim bac ad telḥeq i wigad ur tt-yessinen ara. U bac ad tesfaydim ukulli seg-s, u j'espère bien belli ayen i wen-d-ttawiɣ d ayen i ken-yettaɛǧaben u d ayen ara tafem di tudert-nwen, ad ken-iɛawen mliḥ mliḥ. Bon, la recette n wass-agi, wwiɣ-d ifelfel merqed, ifelfel aqerḥan, win akken i d-nettaɣ si berra. Ass-agi ad wen-t-id-xedmeɣ d'une façon très très rapide. U xedmeɣ-t déjà en arabe di la chaîne-inu tamezwarut. Yewwi-d plus d'1 million de vues. Yerni les commentaires, ma tebɣam ad tkecmem bac i tamnem, ad tkecmem ar ɣur-s. S kra n win i t-yessyen yeɛǧeb-as u yenǧeḥ-as. Bon, voilà. Acu neḥwaǧ? Neḥwaǧ kilu ifelfel aberkan. Bismillah, ad nebdu. Semḥet-iyi. Neḥwaǧ kilu ifelfel. Ad t-nerr akkagi, ilaq surtout ma yella tufam akka arqaqan-agi, nekkini ruḥeɣ ass-agi au marché, ufiɣ-t arqaqan-agi, wigi d ayen d lɛali, en tous les cas, ma yella tmugrem-t-id, xas awit-t-id u xedmemt-t. Bon, ad t-nneqqi akk, bien sûr, ad nekkes ma yella tella tin yerkan neɣ tin ur zeddigen ara, ad tt-nḍeqqer. Ad neǧǧ kan wagi yelhan, win lɛali. Ad t-nawi, wwiɣ-t, bon, wwiɣ-t mačči d tbasant-nni i t-xedmeɣ i t-sirdeɣ, wwiɣ-t ddaw lɛin, sirdeɣ-t mliḥ ar lrobini. Armi t-neqqaɣ ukli, aql-iyi tura dagi deg yiḍ, dagi aql-iyi deg yiḍ akka ad tt-xedmeɣ, bac azekka ṣṣbeḥ, ncallah, ad tt-id-tafemt amek i d-yeffeɣ. Bon, dagi tura ad ṭṭfeɣ ifelfel-nni, ad t-gezmeɣ akk akkagi, amek i tettwalimt s lmus. Tzemremt ad txedmemt akkagi s lmus, avec un couteau neɣ s la fourchette. Ad teṭṭfemt taferciṭ, ad txedmemt akk akkagi, ad txedmemt akk akkagi, ad tcelḥemt amek akka. Ad twalimt. Alamma tekfamt-tt. Tura teffremt-iyi-d kan, mais ilaq ad twalimt la vidéo arma kfiɣ-tt. Et j'en suis sûre et certaine belli une fois txedmemt-tt, ur tettuɣalemt akk ad d-tawimt merqed. Ifelfel merqed, yani d ayen i ken-iɛawnen même i lǧib-nkent, teẓramt belli ɣlay. Alors wagi d ayen i izaden mliḥ mliḥ, surtout i Remḍan, neɣ akkagi les occasions. Amek i kent-id-nniɣ, ma tmugremt-d arqaqan-agi, xedmemt-tt même s uzuran, tzemremt ad txedmemt. Akkagi, kulli akkagi, aql-iyi tura dagi qrib ad kfuɣ. Han, xedmeɣ-d kulli, nniɣ-kent-id dagi sɛiɣ kilu. Tura wwin ahan rriɣ-t côté, tura ad rreɣ aman s ubluɣ n tmes. Swa di tkukuṭ neɣ di tugict neɣ, rremt-tt, lḥaǧa ilaq ad tili bac ad kent-tawi ifelfel-nni. Tura dagi, han iruḥ ad yuzag, armi yuzag. Uzagen waman-nni. Tura ad ddmeɣ ifelfel-nni i t-greɣ ɣer daxel. Mais ǧǧemt-tt amek i kent-id-nniɣ, ilaq ad uzagen waman. Ad t-rreɣ akka. Arma kfiɣ akk la quantité-nni i sɛiɣ. Acu kan, ilaq ma txedmemt akka deg tkuzint, ilaq ad terremt tawwurt, axaṭer nni ifelfel ma ifat yekmaṣa iḥemmu, ur tezmireḍ ad teqqimeḍ di tkuzint, acku ilaq ad terremt tawwurt. Bon, dagi tura mi t-rriɣ akk daxel, ilaq ad teṭṭfemt akkagi taɣenǧayt, neɣ taɣenǧayt bac ad txedmemt akk akka ar daxel, ilaq ad iɣumm ukli s waman. Teẓramt belli ifelfel tellement xfif, alors ma t-nerr daxel n waman yettali-d. Wagi c'est tout à fait normal. Alors ad t-nerr akk akkagi daxel n waman, ad t-nɛass akkagi, ad t-ndeggir ar daxel, armi iɣumm ukli, ilaq ad iɣumm ukli s waman. Ad t-neǧǧ akkagi d'1 minute à 2 minutes. Mais ma akka ttgeɣ akka arma yuzag. Tura parce que teẓramt belli mi s-rriɣ ifelfel-nni, ccɣel ad yeɛṭel cwiya bac ad iɛawed ad yuzag. Xedmemt-as akkagi une fois. Twalamt-tt belli ḥman mliḥ mliḥ waman-nni, yuzag. Ḥesbemt-as gar dqiqa akked 2. Ha xedmeɣ-akent-id la recette en détail. Ncallah kan terreyusimt. U tesferḥemt akk iɛeggalen n twacult-nkent. Tura kigi ǧǧiɣ-ten nniɣ-ak-d gar dqiqa d snat. Tura ad kkseɣ, ad t-id-kkseɣ, ad t-ṣeffiɣ, ad ddmeɣ dagi taseksut, ad terrem, bṣeḥ aman-nni ḥman, balakum ilaq ad tḍeqqrem aman-nni, d-kkseɣ, ahan rriɣ-t deg ucni swadda, ifelfel atan sufella. Ha, normalement, c'est clair et net. Aman-nni ilaq ur ten-tqir ara. Akkagi tura kan, teǧǧeɣ akk arma quṭṭaren-as akk waman-nni yeḥman. Ad d-awiɣ akkagi tablaḍt n zzǧaǧ, nekk ayen ttḥemmileɣ mi fat xedmeɣ ad jemɛeɣ lḥaǧa, ilaq zzǧaǧ. Tzemremt ad txedmemt s plastik, bṣeḥ mačči am zzǧaǧ, zzǧaǧ puisque d ayen iṣeḥḥan, u d ayen yelhan i la santé-nneɣ. Alors, je préfère ad tgem zzǧaǧ, bien sûr stérilisé. Lbokal-agi, il est stérilisé. Tura ad ddmeɣ ifelfel-nni, han yeḥma, ifassen-iw hanan rɣan akk. Ad t-rreɣ ɣer daxel, akkagi. Ilaq ma terremt-tt, ccɣel ad tṣeggmemt-tt akkagi, bac akken i kent-tettawi lḥila-nni wagi ad tgemt-tt. Ad tt-geɣ yiwet yiwet. Han akka amek ad tettwalimt. Umbeɛd ad s-rnuɣ rrend, ad s-geɣ snat twerqtin n rrend. Umbeɛd ad s-rnuɣ llim neɣ lqareṣ. Dinna sɛiɣ yiwet tɛeqqayt n lqareṣ. Gezmeɣ-tt urkelli d tamecṭuḥt. As-rnuɣ bac ad s-d-yefk un bon goût, ma d-iḥḍer ad teččemt-tt. Tura dagi ad d-awiɣ, dagi sɛiɣ lkas lmelḥ. Dagi, amek akk t-id-nniɣ, aql-iyi deg yiḍ dagi, c'est pour ça l'image attan un peu floue, ur teṣfa ara mliḥ. Ad s-rnuɣ lkas n lxel, neɣ lvinaigre. Ad rnuɣ akkagi. Umbeɛd ad s-rnuɣ, acu ad s-rnuɣ wagi, c'est selon les goûts. Tzemremt ad ternumt, tzemremt ur ternumt ara, nnefs tɣenǧawt n ras lḥanut. Umbeɛd ad ḥerkeɣ akkagi mliḥ. Ilaq ad iḥerrek très bien, arma, ma yella tzemremt arma yefsi lmelḥ-nni, bṣeḥ lmelḥ appareil ad yefsi ma s-rnuɣ aman. Ad ḥerkeɣ, ad ḥerkeɣ akka très bien. Umbeɛd mi t-nḥerrek, ad d-nawi ifelfel-nni-nneɣ. Ad s-nerr lmélange-nni ar daxel, akkagi. Lmelḥ-nni ur yettuggademt ara, puisque aman-nni ḥman. Même si ur ḥman ara lmelḥ, en tous les cas, ma t-nerr daxel n waman, c'est tout à fait normal ad yefsi. Ad t-rnuɣ akk akkagi sufella akka. Tura hnan waman-nni, wwiɣ-ten-id, ad ten-rreɣ directement sufella ifelfel-nni. Tura dagi mazal ur nkemmel ara la recette-nneɣ, ilaq ad teffɣemt arma d taneggarut. Tura dagi, han kfiɣ xedmeɣ-t akkagi, tura ad s-rnuɣ ticcert. Ticcert tzemremt ad s-ternumt, tzemremt ur s-ternumt ara. C'est selon les goûts. Ad tt-gezmeɣ akk akka, hakdaya en morceaux. Umbeɛd ad s-rnuɣ ar taggara, ad s-rnuɣ nnefs lkas, lkas-nni swayes ktileɣ lmelḥ akked lxel, nnefs n zzit uzemmur. Nnefs lkas n zzit uzemmur. Waman-nni ilaq ad iɣumm ukelli ifelfel-nkent, ilaq ad tɣummemt s urkelli. Tura wwiɣ-d asaci lcongélateur, neɣ lpapier film, ayen tesɛamt deg uxxam. Gezmeɣ-t akkagi, ad t-rreɣ sufella, ilaq ad s-terremt asaci. Ilaq ara lehwa ad t-ikcem ar daxel, sinon parce que d lehwa-nni i kent-yessexṣaren ifelfel-nkent. Akkagi i kent-yeṭṭef acḥal. Tura ad d-awiɣ taɣummut-nni, ad s-tt-rreɣ, ad t-ɣelqeɣ mliḥ. Ilaq ad iɣleq très bien. Umbeɛd ad d-awiɣ lmus, ad kkseɣ bien sûr ččaracef-agi i d-yeffɣen si les côtés, bac ad d-yas ifelfel-nneɣ, tabellart-nneɣ tecbeḥ. Muqlemt amek i d-teffeɣ, Allah ibarek. Même c'est beau à voir. Tura ad ṭṭfeɣ, ad t-snehzeɣ akk akkagi, amek ad tettwalimt, bac ad iṣeggem akk ifelfel-nni s daxel. En plus de ça, bac ma yella, parce que ma yella ur iṣeggem ara, ccɣel ur yettɣummu ara akk ifelfel-nni-nkent. Aman-nni ccɣel ur tettɣummu ara akk tbellart-nni. Alors tura, beɛd ma ttiɣ-t akkenni, Ad teǧǧeɣ 12 heures, 12 n tsaɛtin, tura aql-i deg yiḍ, tura azekka ṣṣbeḥ ncallah, tura nruḥ ad neṭṭes. Azekka ṣṣbeḥ ncallah ma d-nekker, ad nwali ifelfel-nneɣ merqed amek i d-yeffeɣ. D ayen ara kent-isdehcen akken qqaren. Tura dagi han tura ṣṣbeḥ, axir fell-awen. Kkreɣ-d, dagi aql-i leǧwayeh n 8. Ṣebḥeɣ-d fell-as, bac ad twaliɣ amek i d-yeffeɣ. Walimt déjà, attan akken ad twalimt la couleur-ines tbeddel. Ha, 12 heures, muqlemt-tt amek i yuɣal. Tura ad t-lliɣ akkagi. Kkseɣ-as aɣemmus, rnuɣ kkseɣ-as acini. Walimt-tt a yessetma amek i d-yeffeɣ. Awd yatma, parce que llan même irgazen iṭṭafaren, iḥemmlen la cuisine. Walit-tt amek i d-yeffeɣ. Ur ilaq ara ad t-neṭṭef s ufus. Ur ilaq ad tkecmemt afus-nkent daxel, sinon ad yexṣer. Ur kent-yettaṭṭaf ara ad yexṣer, temtem ad kent-yexṣer. Tura ad nkumaṣi akka ad d-nettaddam s la fourchette. Daymen ma nerqed lḥaǧa, la conservation, jamais nessekcem ifassen-nneɣ ɣer daxel. Aha nwalimt la couleur-is, Allah ibarek amek i tbeddel. Yeffeɣ-d à 100% merqed. Tura, ad t-id-kkseɣ akkagi yiwet yiwet, bac ad kent-id-sekneɣ amek i d-yeffeɣ à la fin. Tura tzemremt ad tessewwemt ayen i kent-yehwan, ad teččemt-t, surtout wagi, surtout di Remḍan, ur ixeṭṭu ara. U tin yesɛan une question wala, je suis là. Hna llan les commentaires, u merḥba s les commentaires-nwen. U acu kent-id-iniɣ kan, les j'aime, kteṛemt a yessetma, ayetma, les j'aime, bac la chaîne-agi ad tali, teẓramt belli rahi attan la chaîne en kabyle, d ayen yessefraḥen, d ayen lɛali i tmeslayt-nneɣ. Alors, il faut encourager des chaînes akkagi am tagi-inu. U teẓram belli ulac xilla. Alors, la chaîne-agi bac ad tali, ilaq s yiswen n Leqbayel ara tali. Voilà. Tura dagi, une fois ma tekksemt akken i yifelfel, teẓramt belli ad neqsen waman. Rnumt-as ciṭṭaḥ n waman bac ad iɣumm akk ifelfel-nni bac ur kent-ixeṣṣer. À chaque fois ma tekksemt-t, rnumt-as aman normal. Tzemremt ad as-ternumt ciṭṭaḥ n waman akked lxel, neɣ aman kan normal. Voilà, mi tekksemt akkagi ifelfel, ǧǧemt-t sur le plan de travail. C'est pas la peine ma terramt-t s ufrijider, ur ixeṣṣer ara. Ahan ifelfel-nneɣ, u melmi kent-ihwa ad tgemt ifelfel amerqed, mačči ur ttraǧumt ara ccher neɣ cehrayen bac ad d-yewjed. Ahan amek i tettwalimt, 12 heures yewjed. Atan amek i d-yusa, même la couleur-ines, Allah ibarek, ma sha Allah, teffeɣ-d une très belle couleur. U d ayen i izeddigen, ayen ara txedmemt s ifassen-nkent, mačči am akken ad d-tawimt si berra. Voilà, ad tḥarbemt ɣef ṣṣeḥḥa-nkent, ad ternumt tḥarbemt ɣef lǧib n yergazen-nkent. Voilà, wwḍeɣ-d ar taggara la vidéo n wass-agi, ayetma, aysetma. Ur yi-tettut ara un j'aime, un commentaire. Ncallah d ayen ara ken-iɛeǧben. U partagez, s'il vous plaît, partagez. Voilà, ǧǧiɣ-awen lehna d talwit ma yebɣa weḥnin. Ad ken-ǧǧeɣ avec ces belles images. Ar timlilit, ncallah. Au revoir, à la prochaine.